NIT karmisilo dole dole jug rwdi. Tripura rajyo BJP sorkar birudde opoprochar khaima bondo ma khainai. BJP ni birudde paharo paharo CPM Congress opoprochar khaima bondo ma khainai. Wngya khe agami dino jonojatini andolon cholinai. Wngya khe agami dino paharo jonojatini bikhub misil cholinai. Wngya khe agami dino paharo BJP ni jati jonojati no swkakna naimani CPM bondo. Desh birodhi oshubho shokti CPIM, chi, chi. Bande Mataram. Bande CPIM, chi, chi. CPIM, chi, chi. Rashtra birodhi CPIM, chi, chi. Desh birodhi CPIM, chi, chi. Tongkha, o gari no kaham khe pass ri rwna bagwi koyo. Chini volunteer. Janajati Rajyoni chini Vice President ta Mongol no, bono bo dais o achuknani. Jebhabe bo nangmani kok sai kwlangkha, aboni bagwi bono hambai. Jotono no dipor kaham tai media no bo haino hai paiphlaiya hambai. Tini chwng Sodor Gramin chini Jonojati Morcha ni wngwi chini oro je Boni Kochomni o chini kaisa kotorma kaisa rally, bises khe chini sikla rok no twiwi. Abo rally wngmani kaisa no uddesho, bises khe chini tabuk je bortoman je sorkar je porichalona khai tongmani, je kaham naithotok khe je porichalona khai tongmani bisingo, je budget odhibeshon o je tini bises khaiwi je kwchak hwnjaknai rok, CPM rok, jebabe borok rokno hoirani khai je kok sai tongmani, je BJP sorkar borokno kuno rimaya, cha rimaya, nok rimaya, samung rang rimaya, rang kwrwi borokni yago hwnwi je samani kok, je jat pat twi kok samani kok, obono twi bongni je samani kokno naislijagwi chwng Bharatiya Janata Party Janajati Morcha ni wngwi bongno dikkar misil jangmani bagwi, dikkar janogo, jangmani bagwi chwng tini misil khlainani bagwi oro chwng prostut mankha. Chwng jotono sio naidi, protek bosor je Bidhan Sabha o odhibeshon wngo, o odhibeshon o budget odhibeshon wngo, o budget odhibeshon o nini Tipra wngthung, Wanjwi wngthung, Thuruk wngthung, jekunu bosongni borokni twino sara Tripura o kok sajago. Bo borokni bwswk budget wngkhe chanai, bo khate bo hai khe wngkha khe chanai, bwswk samni bagwi lab wngnai. Omo hai khe kok samani bisingo je jaga CPM rok 2018 o, 2018 bongni budget odhibeshon bwswk 15,000 koti taka. Ei je 2018 ni simi tabuk bwswk choli 2025, mane o 7 bosoro dui gun bongni budget je khaimano dui gun khlai rwkha. Je jaga o 15,000 koti taka budget, tabuk chini Bharatiya Janata Party ni je tinta dol ni je sorkar budget khaikha bwswk, borok da bwswk khaikha 32,000 koti taka. Koi 15,000, koi 32,000 koti taka. 7 bosorni mathao. Tini abono bagwi CPM rok tamo, naidi, borok obo hai jaga, borokno obo hai khe bono, mane, tamo khai bibranto sarogwi rwkha. Je borok tini rang kwrwi, nok tongnani nok kwrwi, huk kwrwi, jatir bo lama kwrwi hinwi samani kokno. Aboni bagwi tini o CPM ni je bongni tongmungno sana muchungo, borokno hoirani khaiwi tei kunu dino thok maliya. Borok tabuk sika. Bongni je, bongni jat pat no rwgwi je borok kok samani, chwng jotono sibile je CPM ni je 25 bochor lagatar 25 bochor amolo tomo tomo wngkha chini Tiprasa rok. Tamo tamo satok jakha, tamo tamo borok bai tamo khlaiya khlaijakya tongkha. Tini o CPM hwnjaknai rok, bishes khai bongni je neta tongnai rok, chini Jiten Chaudhary babu song, hwnkhe chini Radhacharan song rok je samani kok nai naidi, bom hai khe borokno hoirani khai. O khaimani no, bongni je samani no chini Bharatiya Janata Party ni wngwi chini jara sikla tongnai rok, bishes khai omno dikkar jamna tini misil khai tongo. Bisa kotorma chini Sodor Gramin jela ni wngwi, sudu Sodor Gramin jela simi no, je Sodor Gramin jela ni chini je o jaga satta je uko tongmani, mondol tongmani, aboni soita mondol hwnkha hwnkhe chini jonojati rok tongo, chini Tiprasa rok tongo. O soita Bidhan Sabha ni chini Tiprasa rok sikla rok tini chwng tini oro rally khai tongo. CPM rok ni kok abono je borok no develop bahai khe khlaiya tonman, aboni bagwi simi se bongni. Nai tamo hwnba nai je age je bongni budget tongo, abo se tabuk dui guna budget tongo. Je jaga 15,000 koti taka, tak o 7 bosoro 32,000 koti taka budget tongo. Samni bo o Tiprasa ba o Tripura joto amchaini borok o Tripura je tongnai rok borok bagwi o budget odhibeson khlaijago, jotoni bagwi borokni sartho o samung hoite jotoni hoite borokni sarthoni bagwi borokno hamkrai khainani bagwi o budget khlaijago, kintu borok o budget no borok chajakya. Bo o borok no chajak, o budget no chajak mani tongo, borok budget birodhi, borok Tiprasa, wansa jotoni birodhi borok. Tangwi je borok unnoyon no birodhi khainai, bo kono je rajniti o borok omo hai khe khlai maya. Borok birodhi, unnoyon birodhi mani tongo ba, bo kono dino kaham naiya, oi CPM rok obo je chini Tripura rajyo no kunu dino kaham naiya, je Tripura rajyo teibo kaham wngthung, develop wngthung, Tiprasa hamya hamwi thangthung, borok abono naiya. Aboni bagwino borok tini obo khe Bidhan Sabha bo jat pat twi kok salaio. Aboni bagwino chini borom gwnang montri tamo saka je Ratan Lal Nath, CPM jat hwnmano borok tamo uansukha, Tiprasa jat hwnwi tini borok obo khe bono issue khai borok kok thaio. Aboni bagwi sana muchungo Tiprasa jat, Tiprasa dorodi hwnwi tongnai rok hwnkhe ang tini CPM jara neta khainai rokno sana muchungo. Tiprasa kwbangma jaga bujakha, tokjakha, butharjakha, lama o khiklai butharjakha. Bui butharjakmano bike accident wngwi, wngo hwnwi hwnjagwi borokno prochar khaikha. Sukaram Debbarma SDM khoroksa office o selai koi butharjakha. Obo hai khe Robi Liton song butharjakha. Tiprasa dorodi hwnkhe borok aphuru saimaya da. Tang aphuru biyang kwmai thang borok, tang sarkya o kokno. Aboni bagwi bongno twi abono bongni je samani no chwng dikkar khaio. Bharatiya Janata Party, Janajati Morcha wngwi chwng dikkar khaio, aboni bagwi tini chwng misil khainai, misilni pore chini sobha bo tongnai, oro borom gwnang chwng phai sokbaijak, aboni bagwi o amchaini takhuk tai bukhuk chwngno jara phai manjak phainairok belai belai hambai rwui ani samani kok orono pairwna. Yango, Shivbari, Shiv Mondir, Shiv Mondir ni simi omo boni kisa jora misil khai phai tongo.